Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah kembali hari ini kita bisa hadir di majelis taklim kita ini dalam rangka menguatkan iman kita, menambah pengetahuan kita, dan terutama kita berusaha untuk menambah kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan lebih banyak mengenal diri pribadi beliau. Jauh sebelum kelahiran Nabi kita, kabar tentang beliau itu sudah tersebar. Jadi di dalam kitab-kitab yang terdahulu, di dalam kitab Taurat, di dalam kitab Injil, itu disebutkan kabar gembira. Wa idz qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadaykum minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Jadi salah satunya adalah Nabi Isa alaihissalam. Wa mubasysyiran, aku ujar Nabi Isa adalah memberi kabar gembira. Ya'ti birasulin, dengan seorang rasul, ya'ti min ba'di, yang akan datang sesudahku, ismuhu, namanya adalah Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ada disebutkan oleh Nabi kita, ana da'watu Ibrahim wa busyra Isa. Aku adalah doanya Nabi Ibrahim dan aku adalah kabar gembira daripada Nabi Isa. Doanya Nabi Ibrahim itu ketika Nabi Ibrahim menempatkan Siti Hajar dan Nabi Ismail alaihissalam di satu tempat nang kadada pohon-pohon, kadada tanam-tanaman. Nabi Ibrahim berdoa diantaranya wa ba'athihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatik. Utuslah di antara mereka nanti seorang nabi yang akan membacakan ayat-ayat engkau. Dan itu dikabulkan Allah dengan nantinya diutusnya nabi kita. Jadi kalau nangaran pendeta-pendeta nang bujur-bujur, orang-orang nang bujur-bujur mempelajari kitab-kitab terdahulu itu tahu. Nah, karena beritanya lengkap. Bahkan sampai di Mekah. Jadi ada seorang pendeta misalnya itulah datang ke Mekah di musim haji. Itu ketika melihat ada perempuan-perempuan Quraisy, itu pendeta itu berucap, wahai perempuan-perempuan, di negeri kalian, di daerah kalian ini nantinya akan lahir seorang nabi. Barang siapa bertemu dengannya, hendaklah dia berusaha untuk mendekati nabi itu, berjuang membantu nabi itu. Dan itu salah satunya yang mendengar itu adalah Siti Khadijah waktu masih muda. Kebetulan Siti Khadijah juga itu ada baisian sapupu sakali. Jadi ada sapupu sakali, Khadijah bintu Khuwailid. Khuwailid itu ada baisian saudara Naufal. Naufal itu mempunyai anak ngarannya Waraqah. Jadi Waraqah Ibnu Naufal itu bersahabat sekali lawan Siti Khadijah. Waraqah bin Naufal itu adalah salah satu daripada orang-orang yang hidup di zaman jahiliyah, tetapi kada hendak umpatan kemusyrikan orang-orang jahiliyah karena menggunakan akal. Jadi sederhana aja, jadi bila ada pun orang-orang kenapa maka bertahun umpat menyembah patung, karena sekadar maumpati orang banyak mengikuti budaya. Jadi pada saat itu akal kada berfungsi lagi, orang umpat menyembah patung, umpat juga menyembah patung.
Jadi syaitanlah nang memasuki hati mereka. Adapun orang-orang yang menggunakan akalnya berpikir, saurang nang tukang ulah patungnya, saurang nang menyembah. Inya itu rabah aja dah, terabah. Kata kau berbuat, saurang nang tukang kuat. Ya kalau lah. Dan bahkan ada nang kata, ada burung hinggap behira di bahunya, burung hinggap di kapal behira di kapalnya. Ya tuh kada kau mau usir. Maka seorang lah nang menyembah kayak itu nah membuangi tahi di kepala seorang aja kada kawa. Kayak apa hendak menyelamatkan? Itu lawan akal dah. Jadi di zaman sebelum kenabian itu ada beberapa orang, cuma sedikit. Beberapa orang aja cuma kada banyak. Nang kada mau umpatan menyembah berhala. Kada mau umpat menyembah patung, tetap mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah Waraqah bin Naufal. Lalu bersama-sama dengan kawan-kawan, beberapa orang, tadi ada menyebutkan 4 orang. Ada Waraqah bin Naufal, kemudian ada ngarannya lagi Zaid, ada ngaran Utsman, ada Ubaidillah bin Jahash. Itu mencari kebenaran. Nah, lalu diantaranya bertemu dengan pendeta-pendeta, lalu mempelajari kitab-kitab orang dahulu, kayak itu, termasuk mempelajari Taurat, mempelajari Injil. Dan ini nang bapandir lawan Siti Khadijah. Itu sebelum kenabian Nabi kita jauh. Sebab ini bahwa menurut nang dibacanya, menurut pengetahuannya, di tempat inilah, di tempat kita inilah karena akan dibangkitkan Allah seorang nabi. Bahkan Waraqah bin Naufal itu sudah menyebutkan wa adhunnuhu Muhammadan. Aku memperkirakan nabi akhir zaman itu adalah Muhammad, nang terkenal sudah di masa itu masih kecil lagi sebagai Al-Amin. Jadi Siti Khadijah itu sudah mengira-ngira juga kemungkinan ini orangnya kayaknya akan menjadi nabi akhir zaman. Dan aku harus berusaha ini untuk menjadi istrinya supaya kau membela, membantu agamanya. Pada waktu Nabi kita umur 12 tahun, 8 tahun atau 9 tahun meninggal Kai Sidin itu dipelihara oleh paman Abu Talib. Sekitar umur 12 tahun Nabi kita itu dibawa oleh Abu Talib itu turut bepergian untuk mengadakan perdagangan ke negeri Syam. Nah, sampai di apa ngarannya itu, di pamulaan lah, di paling hujung tuh, di negeri Syam. Jadi pamulaan sesudah habis Jazirah Arab nih, sesudah habis Makkah Madinah, itu pamulaan negeri Syam, itu pamulaan ditemui ngarannya daerahnya disebut Busra. Busra itu sebenarnya masih Arab. Orangnya tuh masih Arab, lagi rajanya raja Arab, tetapi sudah di bawah kekuasaan Romawi. Jadi sudah masuk negeri Syam ngarannya, karena Syam itu seluruhnya dikuasai oleh Romawi. Agamanya Kristen. Jadi Romawi itu Kristen. Karena rajanya waktu itu Raja Konstantin ngarannya itu sudah, Raja Heraklius. Raja Heraklius itu sudah memeluk agama Nasrani. Sampai di satu tempat nangaran Busra tadi, itu istirahat rombongan kafilah dagang, termasuk di situ Abu Talib lawan Rasulullah nang masih berumur 12 tahun. Dibawa benar aja ini sekadar hendak mengenalkan kayak inilah kebiasaan kita orang Quraisy, yaitu mengadakan perdagangan, melatih berdagang. Nah, lalu ada seorang pendeta di negeri Busra itu tadi, pendeta nang alim agama Nasrani dan mempelajari kitab-kitab agama nang terdahulu. Biasanya
Pendeta Buhaira ini berenai di tempat ibadahnya aja. Tetapi pada hari itu sewaktu lewat di situ dan berhenti di parak situ, rombongan ini keluar. Artinya jarang-jarang orang ini keluar dari tempat peribadatannya. Lalu berjalan di tengah-tengah rombongan yang sedang beristirahat ini di salah-salah sampai batamuan lawan Nabi Muhammad yang masih umur 12 tahun tadi. Lalu diperhatikan. Lalu akhirnya bertakon lawan orang nang di situ. Ini siapa nang membawa kanak-kanak ini? Lalu ujar orang Abu Talib. Lalu mana ianya nengaran Abu Talib? Lalu ditunjukkan orang ditamuinya Abu Talib. Lalu Buhaira itu bertakon lawan Abu Talib. Wahai Abu Talib, siapa anak itu? Ujar Abu Talib, anakku. Karena kebiasaanlah sudah sidin menyambat Nabi kita tuh kada dibedakan lawan anak-anak yang lain disabat sebagai anak seorang. Ujar Buhaira, kadzabta, dusta engkau. Aku melihat ini adalah calon Nabi akhir zaman. Dan Nabi akhir zaman itu kada beabah, orangnya yatim. Kan jelas benar kalau kisahnya atau bacaannya tuh. Ujar Abu Talib, ku maksud dengan anakku tadi adalah kemanakan. Ini anak saudaraku Abdullah, abahnya sudah meninggal. Lalu diundang ke rumah Buhaira tadi ke tempat ibadahnya Nabi lawan Abu Talib. Lalu dijamu, di situ dihormati, dimuliakan oleh Buhaira. Nah, lalu dikisahkan bahwa aku melihat tanda-tanda ini adalah Nabi akhir zaman. Jaga bujur-bujur kamanakan ikam ini, pelihara bujur-bujur. Nah, di antaranya nang diperiksa bujur-bujur itu dibuka baju Nabi, diperiksa di belakang Nabi itu ada tanda khatamun nubuwah. Lalu betakon, ujar Buhaira, hendak ke mana ikam? Kami hendak ke kota ini, inilah kebiasaan kami berdagang. Terus artinya lagi ke negeri Syam. Ujar Buhaira, menurut aku sebaiknya kamu bawa bulik aja. Aku khawatir kalau kayaknya ada orang-orang nang melihat dan mereka hiri dengki, ini berbahaya karena kemanakan yang kami ini bisa dibunuhnya. Kalau timbullah takutan di hati Abu Talib. Nah, lalu dibawa bulik, barang dititipakan lawan anak-anak nang lain nang menjual. Aku hendak bulik aja membawa kemanakan ini, membawa Nabi Muhammad ke Makkah. Jadi itulah kisah perjalanan Nabi kita berdagang masa kanak-kanak itu 4 paman itu sebenarnya kada sampai melaksanakan perdagangan, cuma sampai ke negeri Busra ngarannya. Dan Busra itu adalah di ujung daripada Syam, berbatasan dengan Hijaz lah ngarannya adalah. Jadi kalau Makkah, Madinah itu ngarannya daerahnya disebut Hijaz. Nah, di bawahnya Hijaz itu Yaman, di atasnya Syam. Sebelah kanannya atau sebelah timurnya itu disebut dengan Najd. Jadi itu bagian Arab itu dibagi 4. Utara ngarannya apa? Syam. Selatan ngarannya Yaman. Timur Najd. Barat Hijaz. Makkah Madinah itu berada di Hijaz. Lalu buliklah kata sampai lagi ke Syam. Nah, lalu di masa-masa itulah Nabi kita ketika umur kurang lebih 15 tahun itu sudah kita bicarakan 4 peperangan lawan paman-pamannya membantu. Jadi di situ pengalaman aja bagi Nabi membantu paman-paman terjadi peperangan yang disebut dengan Harbul Fijar, yaitu perang di bulan haram. Di antaranya juga ada kejadian yang berkesan lawan Nabi kita di masa kecil atau di masa remaja Nabi kita itu ada yang disebut halful fudul atau hilful fudul, yaitu sumpah setia atau perjanjian untuk menolong orang-orang yang dizalim, untuk membela orang-orang yang terzalim di kota Mekah. Itu wajib dibela walau dengan nyawa sekalipun. Jadi ada hilful fudul, artinya sumpah setia. Bersumpah beberapa orang.
Itu kisahnya kayak ini. Ada seorang pedagang lah menjual barang dari Yaman, lalu membawa barang ke Mekah. Lalu di Mekah barangnya itu ditukari oleh Al-As, ngarannya lah Al-As ibnu Wa'il. Al-As ibnu Wa'il ini kayaknya abah daripada Amr ibnu Al-As, sahabat Nabi. Cuma masih zaman jahiliyah lagi Al-As bin Wa'il. Ditukari barangnya, tetapi kada dibayari. Nah, kada bayar kontan artinya tuh. Jadi hadangnya aja kayaknya kan beberapa hari lagi kena aku bayar. Sampai kepada hari nang ditentukan, ternyata mbak didatangi kada bayar. Sudah pun bayar, bahkan kada mengaku lagi kada ada mengambil barang ikam, sudah ikam balik aja ke Yaman. Walhasil ini zalim. Nah lalu orang ini datang ke sini minta tolong, mencari tokoh-tokoh, kada ada nang hakon, kada ada nang waninya menolongi, jaga bang nah. Siapa? Al-As bin Wa'il nih jaga. Nah lalu akhirnya orang ini merasa putus asa, lalu ada nang menyebutkannya datang ke Darun Nadwa, ada nang menyebutkan datang naik ke Jabal Abi Qubais. Lalu nyebar teriak, wahai ahli Mekah, kenapa kalian ini kada ada nang perdulinya, di negeri kalian ada orang nang dizalim? Apakah kalian ini hendak disabarakan di seluruh jazirah Arab bahwa orang Mekah ini zalim dan kada katuju membela orang nang zalim? Nah lalu bangkitlah seseorang, di antaranya itu paman daripada Nabi kita nang bangaren Zubair. Zubair bin Abdul Muttalib, jadi saudara daripada Abdullah kan 10 dan sanak abah Nabi. Salah satunya adalah Zubair bin Abdul Muttalib. Itulah nang berteriak, aku siap membela. Nah, lalu inilah nang mengundang, wahai orang Mekah, kita ini terkenal orang nang baik, orang nang berakhlak, orang nang beradab, orang nang pemurah. Orang lain aja kita bantu, orang datang ke Mekah itu dibantu. Jadi di Mekah itulah tokoh-tokoh Quraisy itu ada tugas masing-masing, ada jabatan. Ada ngarannya Siqayah, ada Rifadah, kemudian ada Hijabah. Itu jaka kita pangkat-pangkatnya tah, jabatan-jabatan di Mekah tah. Kalau ngaran Siqayah itu seluruh orang nang datang berhaji itu diberi minum dari sumur Zam-Zam. Itu karena sesudah asalnya Abdul Muttalib itu nang ampun Siqayah tuh. Ketika Abdul Muttalib itu sudah meninggal, itu Siqayah itu dijabat oleh Al-Abbas, memerintah Nabi juga. Itu Siqayah. Kemudian ada Rifadah, namanya. Rifadah itu memberi makani secara gratis. Jadi pernah nang terkenal Hashim itu apa? Datuk lah oleh Nabi lah, kuitan daripada Abdul Muttalib tuh. Itu nang sampai di ngarani Hashim itu, ngarannya Amr kalau lah, ngaran sidin Amr atau Amru. Disebut Hashim itu karena arti Hashim tukang ulah bubur. Itu karena sidin bukan hanya harta, tetapi seorang nang langsung maharuk buburnya nih mengawah. Lalu orang jamaah haji nang kada tahu, ya Hashim sambil mahantai mangkok minta isi iya kan dah. Padahal ini nang memberi makani beberapa banyak orang bahaji. Nang terkenal pemurahnya sekalinya malah orang apa menukar barang kada bayar, sekalinya ini kada pantas. Lalu bakumpullah, diundanglah oleh Al-Zubair itu untuk bakumpulan. Ada nama menyebutkan tadi perkumpulannya di Darun Nadwa. Darun Nadwa itu pun adalah salah satu jabatan juga, rumah Datuk Nabi nang Bangun Kusai sesudah jadi raja kisah nang tadolata. Itu rumahnya di ngarani Darun Nadwa, tempat rapat. Itu kantor utama lah, jaka kita kantor gubernur atau istana presiden lah Darun Nadwa. Nah, lalu berkumpullah di situ. Di antaranya isinya tadi kita akan membela orang nang dizalimi sampai dikembalikan haknya, walau dengan nyawa sekalipun. Di situ banyak tokoh-tokoh nang bersedia datang. Termasuk nang umpat hadir di situ adalah Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi masih muda. Sekitar umur mungkin 20 tahunan. Nang ujar Nabi itu saya sudah itu tah, aku jasidin, bukan di Darun Nadwa, di rumah Abdullah ibnu Ja'ad kalau ada salah telah ngaranna telah tokoh Quraisy waktu itu. Abdullah ibnu Ja'dan kalau ada salah itu ngaranna teh.
Ujar Nabi, aku pernah diundang kayak itu diundang untuk menghadiri halful fudul di rumah Abdullah ibnu Ju'adan. Seandainya aku diundang di masa Islam, itu tadi di zaman jahiliyah, seandainya aku diundang di masa Islam, niscaya aku hadir. Nah, itu artinya Nabi berkesan itu satu pekerjaan yang bagus. Nah, lalu artinya kesepakatan, dan itu menunjukkan bahwa gawian itu bagus dan diakui di dalam syariat Islam. Yaitu tadi kalau ada orang nang dizalim kita bilang. Nah, lalu orang-orang yang sudah sepakat ini lalu mendatangi ke rumah Al-As bin Wa'il tadi. Nah, lalu memadahkan, kami sudah bersepakat akan membela orang yang dizalim, dan ini orang hartanya ikam zalim. Kami kada kembali kecuali ikam bulikakan, walau kami harus mencabut pedang. Nah, akhirnya takutanlah Al-As bin Wa'il. Lalu ayo jangan dosa, jangan tanang aja, ayo aku bulikakan, aku bayar hartanya. Nah, maka dibayarlah. Dan jadi itu diantara nang berkesan lawan Rasulullah. Dan tugas Nabi kita di masa-masa itu adalah mengambil upah tadi, menggembalakan kambing dengan beberapa danik, istilahnya itulah beberapa ribu rupiah lah jika kita sehari diberi orang, itulah yang digunakan Nabi untuk kehidupan sidin, diserahkan lawan memarina. Nah, lalu di masa itu lah ada terkenal seorang perempuan yang sangat kaya, Siti Khadijah. Paling mulia, paling terkenal di Binian waktu itu tuh, paling mulia, paling dihormati adalah Siti Khadijah. Jadi sebagai tokoh paling besar wanita di zaman itu, karena di zaman itu di Binian kada dihargai orang sabujudanna tuh. Terjadi pembunuhan bayi wanita itu nang idzal mauudatu suilat bi ayyi dzambin qutilat, itu kekanakan dibunuh di Binian banyak tuh. Ada salah seorang tokoh daripada Bani Rabi'ah ngarannya itulah daripada Quraisy juga. Itu sampai membunuh 10 orang anak perempuan. Supannya biasanya anak bibinian. Dan itu banyak yang mengikuti yang lain-lain. Jadi disitulah tadi banyak terjadi pembunuhan kekanakan bibinian. Nah, lalu ada yang sampai menjadi tokoh besar, ini kan luar biasa. 2 kali kawin. Siti Khadijah ini sebelum lawan Nabi kita tuh sempat 2 kali kawin. Nah, karena ini orang besar, orang sugih, kawinnya pun lawan orang sugih juga. Kedua kalinya meninggal laki. Nah, dan kedua kalinya laki itu meninggalkan harta yang banyak pulang. Jadi sudah sugih, kawin pertama lawan orang sugih meninggal, dapat warisan, bertambahlah kesugihannya. Kawin yang kedua kali, orang sugih pulang, meninggal pulang, bertambahlah kesugihannya. Makanya ketika sudah kawin lawan Nabi kita, karena itu dijalankan oleh Nabi kita kurang lebih 15 tahun. Kan 15 tahun itu mulai umur 25, Nabi kita sampai 40 kayaknya jadi Nabi. Itu ada yang meriwayatkan bahwa kekayaan Nabi beserta Siti Khadijah itu menyamai kekayaan seluruh pedagang-pedagang yang ada di Makkah. Jadi kalau misal 1000 kafilah itu nang berangkat ke negeri Syam atau ke negeri Yaman, itu 500 itu ampun Nabi lawan Siti Khadijah. 500 itu dibagi-bagi nang lain-lain. Angka itu karena gambaran keadaan Rasulullah sesudah kawin lawan Siti Khadijah. Nah, waktu itu Siti Khadijah kada mungkin melaksanakan perdagangan jika bisa kita labuh tulak seorang membawa barang. Maka disuruhnyalah budak-budaknya untuk mencari orang-orang nang jujur, nang dipercaya, nang bisa berdagang untuk membawa akan. Nah, banyaklah orang-orang nang membawa akan barang Siti Khadijah nih. Ada tahu berapakah jumlahnya? Walhasil kayaknya ada, dilihat ini diserahkan sekian, diserahkan sekian. Berbagi hasil. Nah, lalu ada seorang budak Siti Khadijah, lalakian, ngarannya Maisarah. Tapi enggak lalakian. Lalu Maisarah ini disuruh juga cari seorang laki-laki, cari orang nang kawa membawakan barang daganganku. Dan Maisarah ini mendengar ada seseorang nang bergelar Al-Amin. Nah, kayak itu ada orang nang sangat jujur. Nah, kebetulan ini nang tahu, jadi pamulaan nang kenal nang patuh lawan Nabi itu adalah Maisarah ini. Lalu Maisarah inilah nang membawa Nabi kita kepada Siti Khadijah.
Nah, banyak sudah ditakuni siapa ikam, siapa ngaran, nah, dari mana keturunan siapa. Tahulah Siti Khadijah, dan sekalinya ada hubungan keluarga karena memang sama-sama Quraisy. Lalu dipercayalah membawakan barang dagangan. Nah, jadi itulah pemulaan hubungan lawan Siti Khadijah. Dan ini pengalaman pertama Nabi sebetulnya, walaupun sudah biasa sekali tadi lawan Abu Thalib. Jadi ini langkah dua lah membawa barang dagangan tuh. Cuma secara pribadi seorang nang mau urusnya ini pertama kali, karena waktu masih umur 12 tahun sekadar umpat bener aja. Lalu diserahkanlah barang dagangan oleh Siti Khadijah. Lalu berdua lawan masyarakat, bergabunglah lawan rombongan kafilah yang lain. Di antara keistimewaan Nabi itulah kecerdasan Nabi selain akhlak sidin yang luar biasa. Itu Nabi nang memulai berdagang itu dengan cara nang lain pada nang lain. Jadi orang-orang nang berdagang ke negeri Syam itu terbagi kepada dua kelompok, dua macam. Ada yang membawa barang, sebahagian membawa duit. Adapun yang membawa barang, ini kayaknya di negeri Syam dijualnya barang itu. Nah, lalu dapat keuntungan, dibawa balik duitnya. Ada yang membawa duit, itu ke negeri Syam itu mencari barang. Kayaknya betul tukar di situ, dibawa balik, dijual di Mekah, atau kada habis di Mekah dibawa kayaknya untuk akan datang dijual ke Yaman. Karena 2 kali setahun bepergian berdagangnya. Ada Nabi kita itu kata itu sih, dan duit nang diserah di jurungnya Siti Khadijah itu ditukarakan barang di Mekah, lalu dijuallah di negeri Syam. Sesudah dijual itu duitnya itu ditukarakan pulang barang di negeri Syam untuk dijual kayaknya barangnya di Mekah. Jadi sekali bepergian itu sama lawan 2 kali perdagangan. Kan jadi sampai kayak itu tuh tak pikir kayak itu tuh ada kita tuh sudah kebiasaan tuh, itulah orang tuh jarang pengarannya merubah kebiasaan tuh sulit untuk merubah sudah kebiasaan kayak itulah lagi inovasi ujar orang ini kreativitas itu kurang manusianya. Ada Nabi itu tanpa ada mendidik, tanpa ada melajari kayak itu dengan memperhatikan kayak itulah orang ketujuh berpikir kayak apa sebenarnya supaya lebih untung, lebih berhasil. Nah, lalu berangkatlah bersama dengan Maisarah tadi. Di tengah perjalanan itu banyak keajaiban lah nang dilihat oleh Maisarah itu, nang terkagum-kagum sepanjang jalan lawan Rasulullah. Nang utama karena akhlak sidin sekalinya luar biasa, lain pada nang lain, lemah lembutnya, kasih sayangnya. Dan di antara nang sangat berkesan juga apabila hari sangat panas. Bilanya hari bersangatan panas itu selalu ada awan yang menaungi Rasulullah. Bahkan di dalam satu riwayat ujar Maisarah ini bukan awan, ini malaikat. Karena belain bentuknya pada awan, kada mungkin awan nang kayaknya. Nang bilanya Nabi berjalan juga, bilanya Nabi bemandak juga, amun awan kada mungkin kayak itu. Nah, ketika sampai di negeri Busra, nah, sampai pulang ke situ. Waktu itu Buhaira Ar-Rahib itu sudah meninggal. Lalu digantikan oleh pendeta yang lain. Pada saat itulah juga pemandakan di situ istirahat di sekitar Saumiah, ngarnya sekitar tempat ibadahnya pendeta. Lalu ketika pemandakan itu Nabi kita berjauh daripada rombongan, duduk menyendiri. Dan bahkan Maisarah pun kada tapi parak benar dah, dari jauh aja memperhatikan Rasulullah tuh. Walhasil sidin berjauh sorangan. Lalu duduk di bawah sebatang pohon. Ada pohon halus, dan ada kenaungan situ, duduklah Nabi kita. Lalu pandita nang ini tadi memperhatikan rombongan nang banyak, nang lawan unta-untanya, lawan barang dagangannya. Lalu memperhatikan ada seseorang nang menjauh dari situ, lalu duduk di bawah pohon. Lalu baparaklah orang itu karena melihat bahwa orang itu tadi beserta Maisarah, maka diparakilah Maisarah. Nah, lalu bapandir, ditakuni siapa ikam.
siapa orang itu, napa nang ikam gawi. Dikisahkanlah bahwa aku ini adalah budak daripada Siti Khadijah, ini orang sugih di Mekah. Dan aku ini disuruhnya untuk membantu ini orang pertama nang membawakan, ini pertama kali ini empat membawakan barang Siti Khadijah. Siapa ngarannya? Dipadakan ngarannya Muhammad. Dari mananya? Dari Mekah, dari suku Quraisy. Ujar pendeta itu, walaupun kada diketahui ngarannya, tapi lain pada Buhairah. Tidak duduk di bawah pohon ini. Ini adalah jalan dan persinggahan pohon itu adalah persinggahan para nabi. Jadi nang duduk di bawah pohon itu cuma nabi-nabi. La yanzilu li hadhihi syajarah illa nabi. Tidak turun dan duduk di bawah pohon itu kecuali nabi. Dan Maisarah itu melihat bahwa dahan-dahan pohon itu bergerak supaya menaungi Rasulullah nang duduk di bawah pohon. Itulah nang diantara nang berkesannya tah. Ketika terjadi jual beli pulang tah, sudah berdagang, kelihatan akhlaknya Rasulullah nang luar biasa lemah lembut. Nang ujar Nabi rahimallahu abdan samhan idza istara samhan idza ba'a. Orangnya kurang lebih waktu berdagang melayani orang dengan akhlak nang mulia. Ada terjadi perbedaan pendapat antara Nabi lawan salah seorang pembeli. Ujar orang bertakon, jaka kita telah berapa harganya? Sekian, ujar Nabi. Karena sudah melayani yang lain pulang. Lalu orang tadi hendak bayar, ujar Nabi, kada itu harganya. Tadi aku padakan saya kada, ujar orang ikam tadi memadakan saya ini. Kan bisa aja kalau orang mempangarampot nih nang kakak itu tuh kita kan diingat tuh, orang nang berdagang tahu aja tuh nang kakak itu tah. Ada kayaknya nang culas-culas kayak itu tah. Kada aja Nabi, aku tadi memadakan harganya sekian, ikam hendak tukar itu kada. Ujar orang ikam tadi memadakan gini harganya. Kada mau apa enggak bakar rampot. Tadi jadi aku kada bakar rampot, aku kada bisa bakar rampot, seumur hidup kada mau bakar rampot. Ujar orang itu bersumpahlah ikam dengan nama Latta wal Uzza. Kalau ikam ujar kada bakar rampot. Ujar Nabi, kada, aku bersumpah dengan nama itu kada. Kalau aku bersumpah dengan nama Allah. Akhirnya orang itu takutan seorangnya. Nah, aja al-qaulu artinya apa ujar ikam. Nah, akhirnya bayar sesuai dengan nang dipadahkan Nabi. Itu pun berkesan juga, artinya anti sama sekali dengan apa? Patung. Kada hendak bersumpah menggunakan nama Latta, Uzza, Hubal, Manat, Suwa, kada hakun Nabi kita. Nah, walhasil ringkasnya bulikanlah membawa barang pulang sampai di Mekah, dijual Nabi pulang. Sudah habis barangnya, lalu diserahkanlah hasilnya lawan Siti Khadijah. Keuntungannya 4 kali lipat. Nah, kayak gitu kasih kisahnya tuh. Keuntungan 4 kali lipat. Jadi kada disebutkan pang berapa. Cuma jaka kita jakanya 10 juta dijurungi bulikakan 40 juta. Luar biasa, keuntungan luar biasa itu berkesan makinnya lawan Siti Khadijah. Lalu dibagilah berapa bagian Nabi diserahkan oleh Siti Khadijah. Buliklah Nabi kita, lalu Siti Khadijah ini tinggal lagi manahan Maisarah. Nah, lalu dipandirilah Maisarah. Ditakunakan kada lain pertanyaan tuh kayak apa, mulai awal perjalanan sampai akhir kisah Rasulullahnya, kayak itulah orang sudah tertarik nih. Kada puas-puas mendengar kisah Nabi ini, Siti Khadijah nih. Lalu Maisarah mengisahkan lengkap sepanjang perjalanan mulai awal sampai akhir dikisahkan. Jika kayak kita ini bersambung berapa kali pengajian kah kisahnya? No, dikisahkan rinci kisahnya. Nang akhirnya kada kawal lagi Siti Khadijah ini kada tahan, mesti kau ambil ini orang ini kada kawal dilihat akan lagi, dan kada kawal belambat-lambat. Bisa napa melambat? Bisa sayup. Bisa taduhulu orang. Akhirnya mengutuslah seorang perempuan kawannya, ada nama menyebutkan ngaran kawannya itu Nafisah. Nah, jadi Nafisah inilah nang mendatangi Rasulullah. Penghubungnya Siti Khadijah nih. Lalu bertakon, dan kebetulan ini kenal juga lawan Nabi kita, Siti Nafisah nih kenal lawan Nabi. Jadi ujar, wahai Muhammad, kenapa maka ikam kada kawin aja lagi? Ikam hendaklah kawin gitu. Ujar Nabi, hendak gitu aja. Kenapa maka kada kawin aja lagi? Ujar Nabi, aku kada berisian harta nang banyak sedikit. Ini hanya ada papulih ini pang nah belum terpakai lagi.
kalau ada ujar Siti Nafisah nih seorang perempuan nang harta di tangannya sudah nya kada memerlukan harta lagi, kecantikan miliknya, kebangsawanan miliknya, lalu nya hendak lawan kan bersedia lah kan untuk mengawinnya orang itu. Ujar Nabi, siapa? Nah itu aja dulu kadang bersedia tuh ada siapa? Ujar Nabi. Ujar Siti Nafisah, Siti Khadijah. Artinya jelasnya ada Siti Khadijah nang meminang atau sebujurannya kayak itu. Ujar Nabi kayaknya aku hendak berpandir dulu lawan Mamarina. Nah kayak itu pulang dah. Nah, karena seorang hidup lawan Mamarina pang lalu berpandirlah lawan Abu Thalib dan langsung disetujui oleh Abu Thalib. Lalu diaturlah pertemuan berikutnya. Nah, lalu acara meminang karena resminya dari pihak lelakian. Jadi walaupun itu tadi belum resmi lah kita. Nah, maka berangkatlah akhirnya pada waktu nang ditetapkan rombongan daripada Nabi kita itu dipimpin oleh Abu Thalib sendiri, kemudian ada beberapa orang nang lain mengikuti paman-paman Nabi, Al-Abbas misalnya tadi. Dan kemudian dari pihak Siti Khadijah sendiri itu diantaranya sepupunya Sidin. Ada yang menyebutkan Abah masih hidup, cuma ada yang menyebutkan bahwa Abah Sidin Al-Khuwailid itu sudah meninggal. Jadi yang menyambutnya itu adalah Waraqah bin Naufal. Walhasil ini meminang, nah ini menerima, maka terjadilah perkawinan. Nah ringkasnya artinya disepakati lalu ditetapkan hari pernikahan, lalu menikahlah Nabi kita dengan Siti Khadijah pada waktu nang ditetapkan. Lalu Nabi dengan duit nang ada ditambah bantuan daripada paman-paman karena borotaan gembira, borotaan suka. Karena saling banyakkan orang-orang tokoh-tokoh Quraisy nang sugih-sugih itu melamar Siti Khadijah itu ditolak. Jadi terkenalnya sudah banyak nang bos-bos nang patah hati itu kada kehitungan lagi. Sekalinya malah kemanakan kita ini as-sadiqul amin, kayak itu gelar Nabi kita itulah orang nang kada biasa berdusta, orang nang sangat amanah. Inilah sekalinya nang berjodoh lawan Siti Khadijah. Bintangnya Mekah, selebritinya Mekah. Jadi gembira paman mendukung berataan dan ini orang mulia. Jangan sedikit kita memberi mahar. No, kayak itu artinya jangan bukan sebagai laki-laki nang mengambil keuntungan daripada kasugihan Siti Khadijah ini. Dan makanya mahar Nabi kita itu dengan Siti Khadijah itu adalah 20 ekor unta. Lumayan banyak. Coba kita kaliakan. Duit berapa? Kurang lebih kira-kira harga unta saikong itu sekitar 30 juta. Kali 20 600 juta mahar Nabi kita lawan Siti Khadijah. Kenapa maka larang benar maharnya Siti Khadijah? Padahal Siti Khadijah kada meminta apa-apa. Siti Khadijah ada minta, tapi penghormatan daripada Nabi, orang mulia, ini orang besar, orang bangsawan, orang terpandang, kayak itulah nang pantas. Nah, kayak itu ukurannya tah. Nah, jadi disesuaikan lawan keadaan orangnya. Nah, kayak itu. Jadi itu walaupun kayaknya nang lain-lain kada kayak itu bini Nabi kada ada nang dapat mahar nang besar kayak itu cuma Siti Khadijah. Walaupun umur Nabi lawan Siti Khadijah itu berbeda jauh. Umur 40 waktu itu Siti Khadijah, sedangkan Nabi kita berumur 25 tahun. Nah, jadi jauh selisihnya. Tetapi umurnya benar aja, orangnya ya masih kayak remaja lah. Jadi memang itu kekuasaan Allah Subhanahu wa taala adalah di bahasa kita secara fisik itu dianumakan oleh Allah. Jadi kadang kayak 40 kita lain lawan 40 Siti Khadijah kayak itu aja tah. Siti Khadijah itu wafatlah 3 tahun sebelum hijrah. Berarti 25 tahun kawin lawan Nabi. Coba hitung. Umur 40 ditambah 25 berarti umurnya adalah 65 tahun meninggal.
Siti Fatimah itu waktu hijrah itu sekitar umur 8 tahun atau 10 tahun. Berarti Siti Khadijah itu lebih 55 tahun itu masih melahirkan. Itu menunjukkan bahwa secara umur tuh, tetapi secara fisik itu dasar bujur dianu makan Allah Ta'ala tuh walau umur 40, tetapi waktu perkawinan itu mungkin seperti umur 18 atau 20 tahun secara fisik. Jadi model kayak pasangan nang serasi lawan Nabi kita tah. Nang laki umur 25, nang ini kayak umur 20 atau umur 18 tahun. Kayak itulah keadaannya. Makanya itu perkawinannya itu luar biasa. Perkawinan nang apa bahasa orang wah inilah pokoknya heboh lah di kota Mekah toh, fenomenal. Menjadi headline jaka wahina tuh di surat-surat kabar, jaka di TV itu bilang itu aja acaranya. Lebih meriah daripada perkawinan antara Gigi lawan Gusi. Ngaran maka Gigi lah. Dan karena sudah tahu tadi itulah ini bukan sembarang manusia, ini orang mulia, ini calon nabi akhir zaman kayak itu. Itu luar biasa Siti Khadijah nih kelakuannya, akhlaknya lawan Rasulullah, kasih sayangnya kada kawan dikisahkan gitu. Harta diserahkan lawan Nabi berataan. Kada tahu urusan lagi tak ini harta kita sudah, ini harta kita dan ini harta ikam sudah. Uruslah. Ialah lalu Nabi lah nang mengatur perdagangan. Walaupun sesudah itu Nabi kada pernah berangkat seorang. Jadi tetap orang-orang nang dipercayalah untuk melaksanakan dagangan, dan itu terjadi sampai kurang lebih 15 tahun tadi sebelum Sidin jadi Nabi itu gawian itulah tadi pedagang. Nah, lalu sesudah perkawinan itulah Siti Khadijah itu melahirkan banyak anak-anak daripada Nabi. Yang pertama lalakian Al-Qasim. Jadi Qasim itu adalah anak pertama daripada Nabi kita. Oleh karena itu Nabi kita disebut Abul Qasim. Jadi kebiasaan itu ngarannya kunyah. Kunyah itu nama panggilan berdasarkan anak pertama. Nah, jadi kunyah istilahnya telah. Jadi kalau orang anak pertamanya tadi Al-Qasim, maka abahnya dikiau Abul Qasim, mamanya dikiau Ummul Qasim. Kayak itulah berataan bilanya ngaran anak pertama di ngarani Abdullah, maka disebutlah Abu Abdullah, Ummu Abdullah. Kayak itulah mama abahnya. Kayak kita juga kurang lebih tah. Mamanya si Anu aja kita, abahnya si Anu. Itu biasa lebih kebanyakan itu anak pertama, anak pamulaan. Jadi banu anak nang tadudi behiri, ini teh abah ulun juga hingga abah kakak aja disambat ya, nah kayak itu tah. Cuma kayak itulah kebiasaan, tadi sudah kebiasaan lah. Kunyah ngarannya tah sebutan. Jadi kunyah Nabi kita adalah Abul Qasim. Nah, Al-Qasim itu ada yang menyebutkan meninggal masih di bawah 5 tahun. Artinya balita telah meninggalnya. Cuma ada yang memandangkan itu sampai sekitar umur 7 atau 8 tahun. Jadi ada yang 2 riwayat itu menyebutkan bahwa Al-Qasim itu ada yang menyebutkan sampai mulai belajar menunggang kuda lalu meninggal. Kemudian anak berikutnya Ruqayyah bibinian. Kemudian seterusnya lagi anak berikutnya lagi Zainab bibinian pulang. Seterusnya Ummi Kulsum bibinian pulang. Seluruhnya ini lahir sebelum Rasulullah diangkat menjadi nabi. Ketika beliau sudah menjadi nabi, itu karena lahirlah Abdullah. Jadi Abdullah itu adalah anak pertama ketika sudah ada agama Islam. Oleh karena itu Abdullah itu disebut oleh orang-orang Mekah itu dengan gelar At-Tahir. Sebahagian menyebut At-Tayyib. Artinya yang suci, yang baik karena lahir di dalam Islam.
Nah, kemudian terakhir lahirlah Siti Fatimah radhiyallahu anha. 6 orang itulah anak Nabi kita daripada Siti Khadijah. Cuma 1 nang kada datang daripada Siti Khadijah, yaitu Ibrahim. Itu karena lahir sesudah di Madinah. Jadi Ibrahim itu lahir di Madinah. Daripada Sariyah, ngarannya adalah Sariyah itu budak perempuan yang diberikan oleh Raja Muqawqis dari Iskandariyah dari Mesir, Mariatul Qibtiyah. Di masa-masa mulai perkawinan Nabi tadi itulah sampai mendapatkan kenabian, jadi sekitar umur 25 sampai 40, itu secara umum isinya adalah kebahagiaan. Rumah tangga nang harmonis, anak-anak ya kalalah, kemudian harta kekayaan nang melimpah ruah. Nah, jadi kesenangan aja dirasakan oleh Nabi. Jadi kada ada kisah nang utama atau napa nang menonjol kisah, kecuali 1 nang paling menonjol. Nang pertama itu adalah sekitar umur 30 tahun, artinya 5 tahun sesudah perkawinan, itu terjadi ada nang menyebutkan itu ada banjir di Mekah, itu nang menyebabkan bangunan Ka'bah itu rusak. Nah, tetapi ada nang meriwayatkan bahwa penyebab utamanya itu apa ngarannya direhabnya, dibangun kembali Ka'bah itu adalah karena ada benda-benda berharga nang di dalam Ka'bah itu dicuri orang, dicuntan orang. Karena apa? Karena orang mudah malam-malam, apalagi waktu gelap malam itu keluar masuk di dalam Ka'bah itu napa nang ada di situ banyak perbendaharaan harta-harta nang berharga di situ disimpan, itu hilang. Lalu tak pikirlah tokoh-tokoh Quraisy itu untuk membangun kembali Ka'bah supaya menjadi bangunan nang kuat. Nah, lalu diadakanlah rapat. Termasuk di situ Nabi kita tadi nang 4 bergabung di situ. Kebetulan masa itunya nengaran perdagangan tadi itulah ekonomi itu ada masanya rame berdagang, ada masanya sulit. Nah, itu kebetulan di waktu itu masa ekonomi sulit. Jadi berataan tuh mengalami itu dagangan kan tapi rame lagi wene takana tah. Jadi kita mungkin wah ini nih kurang lebih nih lah tapi nak ada rame aja berdagang wene nih. Ya memang nengaran zaman tadi ada wehnya rame, ada wehnya sunyi, ada weh zamannya syukur, ada zamannya sabar. Nih takana zaman sabar sudah ya kayak itu tah sabar lagi kita. Dan cuma kayak itulah di saat keadaan ekonomi sulit tadi perlu untuk memperbaiki Ka'bah. Nah, lalu rapat. Nah, lalu akhirnya sepakat kita bangun. Nah, cuma dari tokoh-tokoh Quraisy itu ada persyaratan. Syaratnya pertama biayanya harus dari kita seorang. Dari kita seorang. Jangan kita minta dana kemana-mana. Swadaya aja. Nah, itu swadaya kita aja. 1. Tetapi pulang syaratnya kada boleh duitnya itu kecuali nang bersih. Jadi diantaranya jangan sampai ada riba, duit riba masuk. Walau gawian orang Quraisy kebanyakan waktu itu adalah riba, tetapi mereka tahu bahwa riba itu kada boleh. Dan ini kada pantas duit riba ini digunakan untuk membangun tempat ibadahnya. Jadi disyaratkan. Kemudian nang kada boleh lagi istilah mereka itu kalau di dalam bahasa Arab itu mahrul baghi. Mahrul baghi itu adalah duit hasil pelacuran. Karena orang Arab itu, orang Quraisy itu biasa sudah di zaman itu pelacuran itu sudah biasa. Terutamalah orang-orang yang berisian budak perempuan. Itu budak perempuan itu biasanya nukar sebanyak-banyaknya lalu dibuka rumahnya itu jadi tempat pelacuran siapa nang hendak. Bahkan penghabisannya karena bagi sebagian orang tuh bilanya orang aku juga kada hendak di antara budak ikam, aku hendak bini ikam atau aku hendak anak bibinian ikam. Amunnya pina patut harganya bisa diserahkan. Sampai di antara budaya jahiliyah di masa itu itulah itu bisa aja karena seseorang perempuan itu menjual dirinya dengan banyak laki-laki. Tetapi apabila syaratnya itu peraturan jahiliyah, tapi itu apabila hamil itu pergi ke ada zaman itu tulah ada satu suku nang ahli mendeteksi anak.
Inya langsung kawa berapa orang laki-laki yang berzinah lawan ikam, ujarnya ini. Lihat anaknya yang punya lahir di jurung lawan qafi, ngarnya al qafi itu adalah orang nang kawa membulikakan anak kepada abahnya, menunjukkan ini abahnya si anu. Dan orang yang ditunjuk oleh al qafi itu wajib mana mengawini perempuan tadi. Itu diantara peraturannya. Itu keahlian orang, dan itu memang bujur kayak itu, memang kadang-kadang sakadaran. Jadi al qafi itu memang sesuatu keistimewaan daripada orang bahari itu. Inya bahkan kalau melihat al-qafi itulah keistimewaannya tuh, itu suku tertentu aja. Talapak batis aja nya tahu ini talapak batis si anu. Itu kehebatannya tah. Iya wayah ini itu kurang lebih jauh menggunakan DNA ngarannya tah. Orang lain itu harus menggunakan orang bahat kan alat apa lawan mata aja. Lawan mata aja nya kawa. Itu ada keistimewaan orang Arab bahari itu. Cuma syaratnya itu tadi, kada boleh duit riba, kada boleh duit hasil pelacuran, kemudian kada boleh duit zalim. Kezaliman tuh duit mencuntan, kada boleh merampok dan sebagainya. Jadi harus nang benar-benar bersih. Lalu dikumpulkanlah duit tadi. Terkumpul, lalu mulailah disiapakan untuk napa ngaranna, untuk bina bahasa. Jadi pada hari nang ditentuakan adalah kisah gambaran anunya imbahnya turunan nah barataan sakalinya napa kada nang waninya maruntoh. Kenapa? Karena barataan tokoh-tokoh Quraisy itu kecuali nabi kita nang paling anom saat itu menyaksikan bagaimana Allah menghancurkan Abraha. Padahal mereka itu hanya bermaksud maruntoh Ka'bah. Ada di kita ini dasar kita runtuh bujuran. Takutan, kada ada nang waninya. Ujaran ikam aja, ayo ikam dulu. Kada wani. Kayak apa ini? Kayak apa kita hendak membangun bahasa memang kada dihancur nang ada dulu. Lalu nang wani pahabisana siapa? Nang paling jagau. Ngarannya Al-Walid Ibnul Mughirah. Jadi Al-Walid Ibnul Mughirah inilah amunnya kada nang waninya, ayo sini aku. Cuma nih hati ini sambil takutan jopang, cuma daripada kada terlaksana. Al-Walid Ibnul Mughirah itu karena abah daripada Khalid bin Walid. Jadi bubuh nang jagau-jagau aja nak. Nang paling sakti lah di Makkah ini udah tokoh nang luar biasa. Jadi lalu ini berdirilah di antara rukun Yamani lawan rukun Hajar Aswad. Disitulah mulai dihancur di anunya lawan tukulnya nang genal lah, lawan gudam. Lalu runtuh. Sorangan nang lain beparak mundur, nang lain mundur kalau pina burung ababil di tangan. Sampai tuntung itu satu juzu itu kada ada apa-apa. Ujar Al-Walid, ayo lah kasih tangannya aku, tatap pada denang waninya. Kayak itu aja ujar nang lain sadang sudah bemandak aja. Kita isok aja pulang. Maksudnya isok tuh kita lihat akan malam ini kayak mati ya kadakan nih Al-Walid nih. Bilanya mati kita jangan kita anu lagi, amunnya selamat isok hari ayo kita tarusakan. Sampai keesokan harinya ringkasnya ternyata Al-Walid Ibnul Mughirah sehat walafiat. Bahkan inya membawa seluruh anak-anaknya. Jadi ayo jadinya lawan orang Mekah. Kalau kada dan mandangannya aku aja seorangan, aku lawan anak-anakku cukup aja. Jadi termasuk Khalid bin Walid dan lain-lain anak-anaknya dikumpulkan. Sekalinya melihat nang hari itu tadi pina aman aja lalu barataan hanya rahakun umpat maruntuh, lalu runtuhlah barataan. Itu pun sambil berdoa di dalam ya Allah, kami bukan hendak menghancur tetapi kami hendak membaiki. Ya Allah selamatkan kami kada hendak menghancur, kami cuma hendak membaiki. Kayak itulah bacaan barataan. Walhasil dibongkar. Hilang sampai pondasinya pun diangkat. Ternyata di bawah itu mereka menemukan ada batu bulat-bulat lah, bulat lunjong juga ujar kayak sanamul ibil, kayak punuk onta. Besusun dan warnanya hijau. Rata. Segi empatnya itu nah. Qawaidu Ibrahim. Nang bakas diletakkan Nabi Ibrahim batunya aneh, batunya hijau.
Ketika sudah sampai itu di dalam tanah tuh, di dalam tanah benar tuh, ditabuk sampai habis tadi tak dapat itu pembawahan. Lalu ketika diangkat sabuting, itu memancarlah sinar nang luar biasa terangnya sampai ini tarabah nang mengangkat nih kada tahan melihat sinar itu, batunya gugur tak buat pulang ke dalam. Itu diantaranya dan itu sampai wahin itu ada. Lalu mereka kada wani lagi mengangkat, sudah diraja inilah sebagai batu paling bawah. Lalu di atas batu itulah diandak pondasi. Tatapi, nah ada sabuting tatapinya ternyata batunya kada cukup, kayunya kada cukup, jadi kayu lawan batu, sementara duitnya habis. Lalu dihalusilah daripada nang asal, karena amun mahadang duit cukup, sementara ini perlu untuk tempat beribadah, jadi sudah kita seadanya aja. Itu nang ujar Nabi itu. Kalau sesudah Fathu Makkah, sesudah Makkah dikuasai karena oleh orang Islam, di situ Nabi ujar Nabi, aku apa ngarannya tadi merehab, membangun kembali, dan aku tahu bahwa nang asal bangunan Nabi Ibrahim kada seperti ini lebih halus. Nang dahulu ujar Nabi Hijri Ismail itu tak buat barataan di dalam Ka'bah. Tetapi orang Quraisy itu karena kekurangan dana, kekurangan duit, maka dibangunlah, lalu Hijri Ismail tak keluar daripada Ka'bah. Seandainya ujar Nabi kita, orang Islam ini sudah kuat imannya, mereka bukan baru masuk kepada agama Islam, niscaya aku hancur bahasa Ka'bahnya dan aku bangun sesuai dengan bangunan Nabi Ibrahim. Dan cuma aku takutan karena pulang kalau kafir pulang, mempina macam-macam nih dihancur Ka'bah karena macam-macam pulang anggapannya. Jadi sudah kubiarkan aja, itu perkataan Nabi kita waktu Fathu Makkah. Dan jadi kayak itulah kisah pembangunan Ka'bah. Dan ada sebahagian dikisahkan yang sebahagian orang waktu itu macul tapihnya, ya kalau lah lalu diandak gasan, andak batu. Nabi kita sendiri kada pernah membuka aurat. Bahkan Nabi kita pernah naik ke atas, menyambut di atas ketika sudah mulai tinggi. Itu lalu Nabi kita naik ke atas, lalu menyambut batu, itu lalu angin betiup. Lalu tabukalah landau aja, artinya napa betis bawah Nabi kita. Itu habang moha Nabi kita langsung sidin turun, sidin aku di bawah aja kada aku lagi ke atas. Itu napa itu sifat malunya Rasulullah, pemalu. Rasulullah itu asyaddu hayaan minal azra. Nabi kita itu lebih pemalu daripada perempuan yang masih perawan. Nah kayak itu istilah ulama bahari kayak itu tuh di dalam kitab kayak itu. Jadi bibinian masih perawan, panyupan benar. Amun nang sudah beranak 5, 6 kan bano kada tapi parduli lagi ya kalau lah menyusui anak di warung gin kada hiran-hiran. Palatar biasa aja sudah atau bangun apa beisukan tuh bejamur rambut basah nih makin bagak. Mandi basah bang jadi mengaringakan di palatar. Amun nang bibinian nang bujang supan benarnya ya. Nah itu perumpamaan Nabi lebih pemalu daripada itu. Al haya minal iman. Nah lalu ketika sudah selesai tadi pembangunannya, asalnya lawang Ka'bah itu 2. Jadi satu tempat masuk, satunya gesan keluar. Nah, itu peraturannya. Jadi bilanya masuk, kayaknya sambahyang di situ atau beribadatnya di situ, bahkan zaman jahiliyah bang. Di dalam Ka'bah itulah diandak Hubal, patung orang Quraisy. Jadi bila masuk sujud lawan Hubal, keluar dari pintu nang sabuting. Cuma itulah tadi penyebab di situ karena ada benda-benda nang berharga di situ bisa dibawa maling tadi tuh malam-malamnya masuk ke situ. Nah, lalu disitulah nang diulah oleh orang Quraisy tadi lawangnya sabuting aja dan dikuncinya. Cuma Nabi kita sebenarnya kada mahandak kayak itu ujar Nabi seandainya tadi tuh kada membahayakan lawan orang Islam aku hendak bulikakan kayak asal ku ulah 2 pulang jar Nabi lawangnya supaya nyaman berataan orang Islam karena masuk dari satu pintu sambahyang di dalamnya 2 rakaat keluar dari pintu nang lain. Wah jakanya kayak itu nyaman benar kita lah. Di kawa barataan sambahyang. Cuma wayine nih lah wayine.
Walaupun tadi kita terlalu sulit bagi kita untuk masuk ke dalam Ka'bah, tetapi apabila kita kawa sambayang di Hijr Ismail, itu sama aja hukumnya lawan sambayang di dalam Ka'bah, karena sabujudnya Hijr Ismail itu kan masuk asalnya di dalam Ka'bah, maka hukumnya pun tetap hukum Ka'bah. Makanya orang kan bilanya tawaf tuh kada boleh tak menjapai Ka'bah, itu sama aja kada boleh waktu kita tawaf itu menjapai Hijr Ismail, karena Hijr Ismail hukumnya sama jalan menjapai Ka'bah juga. Cuman yang kada tahu benar aja sambil tawaf no cuma musut ke Hijr Ismail paling itu orang kada tahu, sudah kada boleh kayak itu, kada boleh. Jangan bahkan baju aja jangan sampai tahayut kayak itu tuh. Jadi jangan berparak lawan Hijr Ismail tuh ya meter lah minimal atau daripada Hijr Ismail, sebagaimana kita jangan terlalu parak lawan Ka'bah apabila kita waktu tawaf. Ada pun di luar tawaf tuntung sudah kada apa-apa, hendak betikap di Ka'bahnya itu berdoa di situ, bergantung di kalambu Ka'bah kada apa-apa, atau berpingkot di Hijr Ismail bahkan masuk ke dalamnya sambayang di situ bagus saja. Waktu tawafnya aja nang kada boleh. Nabi kita tadi orang nang kada pernah umpatan dengan gawian-gawian jahiliyah. Jadi terpelihara, tak masuk kada pernah menyembah patung, kada pernah umpat minum minuman keras. Padahal minuman keras itu menjadi budaya nang luar biasa di zaman jahiliyah bagi orang Quraisy. Jadi ada orang Quraisy itu nang sehari-sehari itunya lebih banyak minum khamar daripada banyu putih. Aku hari ini aja secangkirannya minum banyu putih, sisanya bang, ya amun 4-5 botol ada bang, jak bahasa kita tah khamar. Maka itu bang sudah tuh, jadi bilang marga tapaksa benar aja minum banyu putih itu, jangan mentok minum, mentok makan khamar juga, kayak apa kah? Kan paling bawa kumur bener aja kira-kira lawan banyu putih itu. Budayanya luar biasa. Itu Nabi kita kada pernah sekalipun umpat minum khamar. Termasuk diantaranya kawan akrab Nabi kita, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi mulai belum zaman jadi Nabi, Sayyidina Abu Bakar itu sudah berkawan karena cara berpikirnya sama. Jadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq kada pernah umpatan minum minuman keras, kada hakun umpat sujud lawan patung itu. Dan sama penggemar ilmu. Penggemar ilmu itu katuju mendengarkan orang-orang nang bijaksana, bepandir kayak itu tuh. Orang ahli syair itu katuju mendengarkan walaupun Nabi kita bukan penyair. Menjelang umur 40 tahun. Nah, kita ringkasakan sudah nih lah, makin jauh aja perjalanan kita nih. Menjelang umur 40 tahun. Nah, masuk ke dalam hati Nabi kita itu perasaan gundah melihat keadaan masyarakat tenang makin rusak aja. Lalu beliau senang mengasingkan diri. Nah, jadi beberapa tahun sebelum 40 ya mulai 35, 36, 37 dan seterusnya. Itu sudah Nabi kita sudah mulai kada tapi rame lagi bergaul lawan orang lain. Dan pada hari-hari tertentu beliau malah mengasingkan diri ke Gua Hira. Jabal Nur ngarannya tuh. Jabal Nur itu kelihatan dari Masjidil Haram kelihatan. Mulai Jabal Nur di muka Gua Hira itu bila duduk kelihatan juga Ka'bah. Itu zaman dahulu. Sebelum ada bangunan-bangunan nang tinggi kayak ini. Nah, jadi kalau mulai di Jabal Nur kelihatan jauh mulai di Ka'bah tuh, di situ ada gunung, pucuk gunung. Kan menjadi dinaiki sekalinya di pucuknya tuh ada gua. Ngarannya Gua Hira. Kan duduk di muka Gua Hira tuh kelihatan dari jauh itu Ka'bah. Jadi Nabi kita ketujuh duduk di situ memperhatikan Ka'bah dari jauh. Nah, lalu berdoa minta petunjuk lawan Allah tuh kayak apa juga agama nang bujur, kayak apa juga kehidupan kita sebenarnya, kayak apa kayaknya sesudah mati. Itulah nang dikerjakan ibadah Nabi kita itu menggunakan mengikuti cara nang ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim turun temurun sampai kepada Nabi kita. Dan sedikit daripada peninggalan agama nang asli itu. Cara beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu terjadi terutama di bulan Ramadan. Jadi bila saban tahun itu di akhir-akhir tadi bilanya bulan Ramadan banyak di Gua Hira Nabi kita. Dan sampai di akhir daripada umur 40 itu Nabi mulai awal Ramadan sudah di situ aja, sudah di Gua Hira aja. Anang bulik itu jarang-jarang Nabi kita kecuali kehabisan bekal. Bulik kayak nama ambil bekal aja pulang bulik satu mat bakumpul, dan Siti Khadijah pun menyerahkan sepenuhnya karena sudah tahu ini bukan sembarang mengasingkan diri. Ini mungkin sudah sampai kepada tahap menuju
kenabian, sudah melihat gejala-gejalanya itu sudah tahu. Jadi mendukung terus tuh kadang-kadang apa ini mau bini kada diurus lagi, aku ditinggalkan, tidur sendiri, makan sendiri, cuci sendiri, kadang-kadang ada itu. Ayo apa nang hendak silahkan. Jadi dagangan aku kada kau lagi mau urus silahkan. Ayo kada apa, aku sudah pengalaman aja mau urus dagangan. Silahkan. Bahkan ketika Nabi kita beberapa hari kada datang, diperkirakan oleh Siti Khadijah, dikhawatirkan kalau habis bekal Siti Khadijah seorang naik ke atas gunung itu. Ujar kakawanan tulah nang naik ke situ ulun seorang kada wani naik. Takutan kalau pindah ke atas kada kawa lagi, bebulik kada kawa lagi. Sekitar 2 jam jadinya naik ke atas itu nahnya merayap itu bang ada itu. Makanya kita di bawah itu melihat halus manusia kayak itu memutih. Jadi ulun sudah aku baik di bawah sini aja sudah melihat akan kadang naik kawan orang pernah naik tadi tuh. Iya sekitar tengah 2 jam sampai 2 jam jadinya naik lah. Kan Siti Khadijah tuh nang umur berapa sudah tak? Bila Nabi umur 40, berapa umur Siti Khadijah? 55 tahun. Lumayan enggak 55 tahun enggak? Catuha pada ulun sedikit. Ulun aja kaduannya tadi Tuhan, maka bibinian 55 catuha pada ulun wani naik. Membawakan makanan lawan air zam-zam ka situ. Roti karing yang dibawakan supaya tahan beberapa hari. Dia tarik Nabi kita tadi. Sampai akhirnya ketika kurang lebih 40 tadi malam 17 Ramadan diriwayatkan adalah bahwa pada malam hari itulah datang malaikat Jibril alaihissalam membawakan wahyu nang pertama. Datang seorang laki-laki, ajar Nabi kini berupa kayak laki-laki. Dan lalu membawakan wahyu Al-Quran yang pertama yaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Membawakan tulisan. Cuma Nabi kada bisa membaca. Iqra ya Muhammad. Nabi qari ya Nabi. Aku kada bisa membaca. Diulang 3 kali diragap Nabi kita sampai sulit bernapas ajar Nabi kita. Lalu dibacakan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dan itulah ayat yang pertama diterima oleh Nabi kita yaitu 5 ayat, dan itulah secara resmi Nabi kita diangkat menjadi Rasul ketika sudah berumur 40 tahun. Kira-kira itu aja dulu tuh, kayaknya lebih rinci kayak apa gerang kisahnya peristiwa itu insyaallah kayaknya akan datang kita bicarakan pulang.